Kalagman na ito yung lumaway kakabsat na umay kumaglaw at kayo iti may bag ng bus. Siyak gayang kakabsat kat may sanak pagkadagiti ribo na manmalon iti depar na iti amyanan iti probinsya iti Cagayan Valley. Amuyo kakabsat umay limang magditanong katakayo dagiti anyaman palayan mi yun sasainit mi gaputada kami nga manalong kat marigatan kampunyen kat sapay lang kuma tada ito'y kat matulungan da kami saan nga iti financial kakabsat iti daw-dawaten mi nga tulong nyo no di kat iti panakikay kaysa yung kumakada kami ta sapay lang kuma kada ito'y nga umadanin nga basing kawel iti politika kat bilyan tayo kumana imbag dagitay agnayangay dagitay politiko nga addaan yayat na dagitay politiko nga addaan iti gagar na addaan iti rikna nga mga badang kadagiti agtaltalon kadagiti agtaltalon nakabsat kat iso ti sanggir iso ti adigi iti lagiryan tayo ngamin kakabsat ko nung awan dagiti agtaltalon lumahuman ton nagitagtaltalon inton numapukaw dan matay kami nagtaltalon kas ano nga ta kasi ti obserbasyon ko kakabsat ket kwa dagiti ta kami nga tan kasyak edad 48 na kon kasla da kami itinauding henerasyon kadagiti napuptulanon nga manalo da kami iti maudi dagiti dadduma wen adumot dagiti dadduma nga ubing paingem haanan nga makagudwa iti bilang kada kami nga imong na iso nga kayat nga sawon daydi kakabsat ket mapukaw iti puli dagiti manalon tada kami kakabsat ket saan mi metten nga kayat nga dagiti anna mi ket agrigiga dapay pagbasaon mi daging gati kaya mi kasjay iti panunok mi kakabsat iso nga tatta daw-dawaton mi kada kayo kakabsat nga agkay kay satay kuma nga mangipatugaw agbalin nga pangulo tayo iti Pilipinas agbalin nga mangitandudo kada tayo nga mangtulong kada tayo kin kang runaan ate kuma agtakem nga muna nga balansyon dagiti kasapulan iti maysa nga tao kasla kada kami nga kabsat o nagngina iti magatang ngem apay nga iti irik ket bumababa iti presyo na imbos nga ngumihina kumamot ng haan tabong mababay nung humingi na at adantong pero aging gantong arot iti 100% idagiti kasapulan kat ag 0% mo iti iri kasi ka iti kayat ng asawa antay ko may palubusan kakabsat nawa dagiti man na magumadantaw kat ag depende tayong tulatan nga agang kat iti bagas iti sa balik iti saludsot kakabsat kaslatat pa gubat iti partes iti Europa kanya naapektaran tayon iti langis ket kas pagarigan tadag iti pagangangkatan tayo iti bagas ket addan tumot nangyari kasing galop kadagita nga nasyon hanmot nga panangikarkararan ket wan nulinap dan tumot den tirumwar nga bagas nga para kanya dan tulanganan anyan tong ata kasanon tong ata tibiyag dagiti sumarsaruno henerasyon tayo kasanon tong ata iti riknada marigatan dan tong dagiti sumaruno kapututan kakabsat iso nga kakabsat ken gayem ko at titinanong mo nga lumaw-dawat iti tulong panagkay-kaysa tayo nga daytay ko mapolitiko nga isasagana nga mangitag-ay kidakulap na nga mangyawat kada tayo amin nagnaod iti Pilipinas kang unaan kada kami agtaltalong kada kami iti adda iti dapan uray la kuma nuna nga to ngem da kami nga talaga iti adda iti dapan kasyan da kami kumakakabsat kadaytay kumakunak nga pilyen tayo santay nga paalalilaw kada kiti politiko naging kukunalaeng
pilyen tayo nga na imbag ket sapay la ko matatigyos apo at palawlaw an tayo nga gintuturo kay dahito yun iti gundaway dahito yun iti waya-waya tayo mamang pili para kadagiti kada nga marigrigan tagyamanak launay ket itanong ko kada kayo iti kasagraduan nga aldaw ken oras Diyos iti agli na kada kayo bye-bye.